So, ladies and gentlemen, welcome to Vachi Fast Food and Bar. And welcome to the ever anticipated Freshers Night. All the single ladies, oh yeah! This year, no gree for any. If you know your ex is a bastard, oh yeah! You're 18 years, ND2 SLT. How can your pussy be tight? Can any virgin come from SLT? Wait, if you know this guy face is familiar, oh yeah! You say? I don't know any of them for here, I swear. You are a virgin, right? Active. Virgin dey active as well. Waka go that side, waka come like virgin. Make we see how much dey waka. Like waka go, waka come. Just dey waka dey go where you for come. Useless virgin. I need one boy to come and check if this guy is a virgin. Wait, wait. I no say I dey find threesome. I say one boy. You see, a person wan touch your breast, you stand, ashawo, get out here. Say what? DJ, holla. If you know you are staying with a person and they used to lock your gate, it's time for you to go. DJ, bring it down. Do I have all the virgin girls in the house? If you know you are a virgin, oh yeah! Oh yeah, DJ, holla. Oh yeah, continue, continue, continue. Bring them up. Everybody, say what? Say. Yeah, I'm smooth now, nobody dey see me. Plenty many things I dey face on the low, chest that I stand on. Only God fit save me. Steady at the grind, man's not lazy. If you don't know road, tell me where you want go. This no be trap, na amapiano. Money is the root of all evil, but na the money dey command everybody like say na commando. Edo boy, dem be think say I be Yoruba. Khaki no be leather, no be agbada. Vote Peter Obi, no go vote Jagaban. Vote for your choice, but vote for the right one. But you don dey drop, I don dey make them catch craze. King of the throne, nobody fit take my space. God forbid, country wey go cause disgrace. Keep yourself, make you bomb grace, grace. When I come around, I make them feel the energy. Remedy, nobody go feel stop my energy, 'cause I get the melody wey go make you fall in love with me. This no be watch, my brother, better believe in me, 'cause I be winning. I'm not your blood, tell me how it relate. This is what I do, people no dey appreciate. I no join gang, 'cause I no dey associate. Lord forgive me, 'cause I no dey fornicate. Hey, energy, energy, I got energy. Energy, nobody go fit stop my energy. Energy, energy, I got energy. Oh Lord, save me from my I no dey like to dey talk too much. Many, many things wey I hate too much. The things wey my money no fit solve no much. If you think I dey lie, make you go ask Bunch. Say, we be chairman, we be king for the street wey dey check men. We don drive many boys wey dey form men. Na so we the best, some women, some women. Hey, see, Kampatego, oya buna go dream bebutego. Ngwa shut up for the kwa watego. Put the beat on repeat, come tewego. Bami Isiago, oh the man on the bar, oya pilam. Anything wey you do, you must feel am. We dey shut down the place, oya hail am. What a digomba, let us leave am, let us leave am. So many talk, Ashinangwa, Koku, they say I no dey ball, Ngwa, check on my watch, if you God wey dey judge, no work, what you talk, they hear say dey beg, but you claim you be boss. I be dey think say your friends go make you forget me. I be dey think say my mistake go make you correct me. Me, I no know say when you dey online, you dey check me. And I dey for your status to see if you don write about me. I no need to think am twice. The love I dey see for your eyes. I wan start to call my guys. Make we start to apologize. 'Cause you know I'm a player. You still put me for your prayers. You know I dey cheat on you, but you tell your friends I'm the one for you. Dem say make you leave me, but you say no, no. Dem say I no love you, but you won't let go. Say na mumu dey fall in love, but you say no. Omo, when you broke, you go know you're G. Remember when you get, you be OG. You show us for boys, you be 4G. Even your woman back then, she be Mama G. I no go like say I hear say you broke guy. 'Cause na there you go know that the Jones guy. 'Cause na guy wey guy guy for guy. Na dey always guy guy for him guy, make it guy. Make I tell you truth, to broke no be good thing. This Akpa audio, I swear, no be nice thing. I get before, no be property for Austin. Many, many insults for man, men are batting. Now you don hustle again, God don bless you. Small money you gather for streets, don dey catch you. You don dey feel am, money niggas when they pump chest, they call you baller, baller. All the girls, you dey knack them. Amaka for the night, Aisha na daybreak. Amaka na the girl, your bola no gree let go. Feel free, make you do as you like. 'Cause niggas wey dey talk, if they feel, they go do us. That's why I say, I no dey bother, oh. Anyhow e be, try my best, do for mother, oh. And my father, oh, the multitude no matter, oh. Na dem get their mouth, make dem talk. Say! Now they take am easy, oh. My papa tell me say na toto wey get rest of mind, na im dey swell up for pint. Na that one Benin dey call ekpuwe. Wetin I hear for my room wey near me na, baby, climb the cupboard and land on top my gbola. And some boys dem bad o. For them not to quick come, they go think of how their mama take die. Adibi God know when he create you for put exhaust for the back of your head. How would you guess that Sandra be like Arabic? I touch one girl for breast. Now your bro, children dey plait my plait, dey plait my plait. Don't be plait my plait, na blow blow, na love, but you want cut down. As I chup brick, wetin I na say, bobo, if I do nu pelu say, yes, he can. You be girl, you no get nyash, you no get breast, you can't get big belle. From far, you be like man wey stand a piece. You be like GOtv remote, thunder will fire you. Ladies and gentlemen, in a town and a city where we have the most prestigious Federal Polytechnic, a citadel of learning. Ladies and gentlemen, here comes a man who is so concerned about the social life of every Nigerian student. Ladies and gentlemen, a man who is enveloped in entertainment, a man who has bagged many awards, a man who is consecrated in entertainment. No be say dem no get DOS, their own no be KP. Ladies and gentlemen, for the first time ever, Freshers Night showdown. Can you make some noise for your DOS KP? Hey, watch out, ladies and gentlemen, you know the vibe. Turn up, turn up, turn up. Come on. Now you're not smashing. Well, DJ Sequence, let's go. All right, ladies and gentlemen, I want to say a big thank you. Please sit back, relax. Sit back and relax. We got entertainers back to back from Lagos City.